Nagtutubod ka sa mga milagro, sa mga gibong ngangalasan. Ang mga bagay na iyan, madaling maiintindihan sa mga deboto kan kapilyang ini, sa mga nagtutubod sa banal na ladawan ni Jesus, ang amang hinulid. Pinagsasabi na siya binakal, kan sarong mayaman na donya, haloy ng taon ang nakaagi sa Legazpi, as hindi nara ang ladawan ni amang hinulid igdi sa Calabanga. Kadakol ng mga milagro ang nangyari, kadakol ng mga deboto ang pabalik-balik digdi. Mga tugang, kabtangkan sa tong istorya, si Jesus, ang nagtuturog na mistiso kan Calabanga. Mga tugang, nagbabalik po ang Calabanga 275, pagtubod Malaadon, banwaang pinauswag kan panahon. Asin sa satuyang padagos na pag-andam para sa 275th founding anniversary kan satong banwaan, satuya pong makakaibanan ang tourism officer kan satuyang lokal na gobyerno, mayong iba kundi si Ma'am Miel Bonggon. Asin sa iya pong ipapaliwanag sa sato, asin ihihiras ang mga papaabuton na schedule of activities kan sa tuyang banwaan. Kaya tawan ta pong pagkakataon si Ma'am Miel na maihiras sa to ning detalyado ang gabos na aktibidad ngunyan na anibersaryo. Ma'am Miel. Good morning everyone. Diyos marhay na aga po sa satuyang mga kahimanwa. Good morning Calabanggenyos. Good morning. Ako po, sabi ni Sir, si Miel Bonggon, ang tourism officer kang satuyang banwaan ng Calabanga. Ma'am Miel, ano po aktibidad para sa satong 275th founding anniversary, because I have this information na bako lang siyang sarong aldaw na aktibidad. Kadakol pa. So ihayag ta po ini sa satong mga kahimanwa. Okay po, allow me po na basahon po ang nakaline up po na mga activities ta po sa paabuton ta pong 275th founding anniversary. Sa July 13 po, as early as 7 a.m. sa Calabanga People Center, Octagon, magkakaigwa po kita ni municipal-wide bloodletting. Ang tigtaomi po dyan ng title sa activity is paghiras. Dahil po it's a bloodletting activity, we donate and share our blood. Ini po sa pamamayo po, siyempre kang lokal na gobyerno, kang Calabanga, through the effort po of Municipal Health Office and sa assistance po kang Bicol Medical Center. Susundan po ni kang pagsalingoy sa gira kang kapinunan, lakaw hali sa Inmaculada, pasiring sa La Porteria. So it's first procession pong mangyayari. Alas 6 po ning hapon, ang mapartisipar po igde is the patron saints of our 48 barangays. So, sa July 15 po, si satuyang pinaka-big event, pupunan ta po ni kang satuyang Misa Pasasalamat. It's a concelebrated Mass to be officiated by Archbishop Rex Alarcon. Asin sa satuya pong tulong kapadian kang parokya Bikarya kang La Porteria. And then po, after the Mass, since it falls on Monday, magkakaigwa po kita ng flag raising po sa atubangan po kang Municipal Hall. And then, right after the Mass po, sir, magkakaigwa po kita ng laying of 100-year time capsule. Ano po ini yung laying kang 100-year time capsule? Ini na po si presente kung ano ang igwa kita ngunyan sa Calabanga.
si presente, si records, si mga list, si mga budget and all, ilalaag ta po dyan, si mga bado, si mga coins, si newspaper, and everything po, ilalaag ta po dyan sa sarong box na isisilyuhan ta po. Nabubukasan po during the 375th foundation anniversary kang Calabanga on July 15, 21, 24. So after that po, sa pagkahapon po, uga po kita ning grand event, it's pag-orgulyo as in pagbisto. Iyo po niyo si awarding ta po kang mga outstanding Calabanggenyo sakman lain-lain po nindang field of expertise. So magkakaigwa din po kita ning cultural nights, book launching kang Culture and Heritage kang Calabanga, as in po other activities na tiglaog mi po dumana, tiglaag ta pong it's a 275th anniversary gala. So iniimbitaran po ang Gabos para po magdalan sa bangging iyan. Miel, nasa panahon po kita kang social media and kadakol social media platform. Ano po ang pwedeng gamiton na hashtag para sa foundation anniversary? Siyempre, yao na ang hashtag 275th founding anniversary. Pero ano po ang mga isinasuggest ng yan na gamiton kan sa tong mga kan mga kahimanwata? Pero ang bagay pong iyan, sisimbagunta, pagbalik po kan sa tuyang presentasyon, ang 275 275th founding anniversary kan Banwaan kan Calabanga. Mga tugang, nagbabalik po ang 275, the 275th Calabanga Founding Anniversary Special. Asin kaibahan tapagiraray, ang satuyang very supportive na tourism officer, Ma'am Miel Bonggon. Mga tugang, na ihapot ko po sa bago, asin ngunyan, lalauman niya to ang kasimbagan. Ano po, Ma'am Miel, ang pwedeng gamiton na hashtag sa kabilugan kan selebrasyon dahil kadakol na mga kahimanwataan ma-participate, kadakol na mga kahimanwataan dahil matugot na mag-post sa social media kan sa tuyang mga activities, one by one po sa prosesyon and sa mga activities sa munisipyo. Siyempre, perminang ang hashtag 275th Founding Anniversary. Pero ano ma'am ang pwede pong gamiton na hashtag na iyuman siguro ang tourism brand kan sa tuyang Banwaan? Okay, sir. Ang samuya pong kumbaga hashtag or the battle cry kan sa tuya pong tourism is livable and lovable municipality. Meaning to say, magayon mag-istardaig di sa Calabanga, peaceful and lovable, mga mapinadangat ang mga tao. Ito man po talaga. So mga tugang, dahil po kita malingaw, hashtag livable, lovable municipality. Kaya po, ini pong tourism brand best describes kung ano kita kasi ini po ang Banwaan na mapinadangat, asin dahil mapinadangat, maugmang mabuhay, maugmang mag-istar sa Calabanga. And
mahiling tanga ni Ma'am Yel na ang Banwaan kan Kalabanga, peace-loving people and God-fearing people. As in, yan nga ni ang dahilan siguro kung ano yaong kitang mo niyan ligi sa kapilya kan hinulid. Dahil inimis mo Ma'am Yel ang representasyon kung ano kita. Tuninong na lugar, maka-Diyos, yaon ang presensya kan pagkami narootan. And ini po siguro ang magayon man na siguro nagdara sa satuyang mga officers tanganing mapili ang livable, lovable tourism brand kan satuyang Banwaan. Ma'am Yel, ang satong selebrasyon sa 275th dahil napakahalaga, napakagayon, napaka-importante, dapat naugwada ang tema. Ano po ang dinadarang tema ngunyan kan satuyang 275th founding anniversary? Ang satuya pong theme for this year, 275th celebration is Banwaan asin simbahan, padagos na magkatuwang pasiring sa kauswagan. So meaning to say, it's a collaborative, kung iniyo po ay sa collaborative efforts po between the LGU and the simbahan and between and all the sectors kang satuya pong community through progress and development kang satuyang Banwaan. Hali din po niyo ang battle cry din po kang satuya pong present administration, progresibong Kalabanga ipadagos ta. So duman po tigturog-turog mami po tasiri ang Kalabanga po bagangon yan is pasiring talaga lalo sa progreso. Tama po yan, ma'am. And magayon po itong pagtarabangan kasi pagkasararo. In fact, ang pagsasabi nga ng mga dating alkalde, hindi sa Kalabanga may unity ang church and state. Well, dito man sinasabi, ma'am, na tigbabalik ang basic principles na yaon sa konstitusyon na nagsasabi na there should be a separation of church and state and that one should be inviolable. Kaya lang, bako man to ang pagpaparatungkusan ta. We do not look on the differences, but we look on the possible unity. Mga bagay na pwedeng magsaro sa sato. Because sabi nga ni Ken Ma'am Ngunyan sa international community, why make enemies if you can be friends? So, dahil po yan ang dinadaratang prinsipyo ngunyan, maski sa impong sektor ngunyan, kaya nahihiling ta po ang progress. Saka ito pong pigsasabi ta ka, baga Ma'am Yel sa sarong proverb na, if you want to go fast, walk alone. But if you want to go far, we should walk together. As in iyan po ang dinadarang prinsipyo kan sa tong present administration. And this is for the betterment of our people. Ma'am Yel, ngunyan po na nagpapadagos ang progreso ta, as in katabang ang opisina kan turismo kan sa tuyang Banwaan, ano po ang pwedeng i-encourage mo na support from our people sa mga kahimanwa ta in relation sa satuyang padikit-dikit na nag-i-improve na municipal museum? Ano po ang pwede tang mahagad na support sa mga kahimanwa ta? Tanganing ang museum na igwakita ngunyan maging mas magayon pa, mas promotable pa sa mga masunod na mga taon. Okay po. Para po sa gabos na pinapaisimi po at ina-encourage ang gabos na mag-visit po sa Samuya pong office. Sa likod po yan kang within the municipal compound, sa likod po yan kang PNP police station, police building. Uga po kita dyan ng first LGU, kung masasabi ko po, digdi sa Camarines Sur, na museum. Tig-launch mi po yan 2 years ago, September 1, 2022. Pero po, kumbaga, nasa step 1 pa lang din po kita ngunyan. We have the building, may mga anon po, uga naman po kami dumaning dikit na gamit. Pero po, ini-encourage po ako at tagahagad po ako ng tabang sa gabos po na kung uga po kamo dyan mga nasasaray-saray na mga pwede ta pong idonar, ipasubli, na i-display ta po duman sa Satuyang Museum. Para po, lalo ta pong mahiling po, one Kalabanga in one room. Yan po ang sa kuya pong gustong mangyari duman. Si Kalabanga, yaon igdi sa Satuyang, 4 corners kang room na iniyo. Wow, ma'am, Kalabanga in one room? Yes po, yun po, yan ang gusto kong, yun yung pangiturugan ko duman sa Satuya pong mini museum po. It's a first LGU mini museum. Wow, ma'am, I think very significant po ang sinabi mo, first LGU municipal museum sa province.
Yes po. Wow, kaya pagtarabangan ta po dahil ang Kalabanga harong kan mga enot, the home of many first. Kaya arog po kayan, yaos sa to ang sarong ang first congressman, ang first one of the oldest churches in Bicol and in the Philippines, as in ngunyan po museo. Kaya sarong kwarto yaon duman ng Kalabanga. O Kalabanga in one room. Wow, magayunan pong sabihin ta pong mission and vision kan Tourism Office na hopefully ma-realize po with the help of all Kalabangueños here and abroad. Baka po baka mong mga tago-tago sa Kamamyel, ito po bagang mamundong maisip na nararaot na sana ang mga ladawan na luma sa harong. Nalalaot na sana ang mga lumang bagay na connects us to the past. Sayang po, itaon na po sa museum, ipasubli, dahil po para ini sa satuyang banwaan. Saka day po matakot dahil bibistuhon man po ang ginikanan kan mga artifacts na iyan. Ma'am Yel. Sir, nagustuhan ko sabi mo na home of many first. Yes. Pero gusto ko itong ibuhan man na hashtag. Home of many first. O, diba? Talaga, home of many first. Totoo po yan. Bako po pala Ma'am Yel na mga artifacts, encourage to po ang mga artists na taga Kalabanga na may mga ginibong magagayon ng mga obra na itao po sa o ipasubli sa Municipal Tourism Office and sa tuya pong mga biniyayaan ng kadunongan, mga historians, intellectuals na taga Kalabanga, magtarabangan po kita tangani pong ang museum mas mapakusog ta ninuli po takadakol pang bagay ang dapat adalan tanganing ma-promote ang Kalabanga. Ma'am Yel, sa ngunyan po, ano po ang naging experience mo towards 275th program of activities? Iyan po ang ihahapot ko sa imo sa tiyan pagbabalik ta. Si mga nagtarabang po, tanganing mabilog, mahaman, asin itong mga dapat ang pasalamatan. Mabalik po ang 275, the 275th founding anniversary.
Mga tugang, nagbabalik po ang 275, the 275th Founding Anniversary Special kan Banwaan nin Calabanga. Asin ngunyan po sa puntong ini, maawutang itao ang pagkakataon kay Ma'am Yel Bongon, ang satong tourism officer, para i-acknowledge asin pasalamatan ang mga naging katabang, close collaborators, kan sa tuya pong lokal na gobyerno, tanganing mapangyari, maplanuhan, asin mapagayon ang 275th Founding Anniversary activities. Ma'am Yel. Okay po, sir. Ang sa tuya pong 275th Founding Anniversary, dahil po iniyo marirealize without the collaborative efforts between the LGU Calabanga, headed by Municipal Mayor Eugene Norman Bicibero, and siyempre po, the Parochial Vicaria, kang Parish of La Porteria, headed by Father Briggs Briguera, ang mga lay leaders niya, and also sa side po kang LGU, si mga different departments na parte po kang Technical Working Group. Kasali din po dyan ang PNP Calabanga, BFP, DepEd, the District, East and West District, sa pamumuno po ni PSDS Ana Calisura and PSDS Roberto Bayonito. Asin po sa gabos po na sector po kang sa tuyang community. It's a collaborative efforts. Kita po, kaya po nagiging successful po ang sa tuyang bawat events. Dahil po, yaon po so unity and collaboration among the sectors kang sa tong community. And ma'am, nagpapasalamat din po kita na nagmamanihar po kay ining kapilya na gamiton po ining kapilya kan hinulid para sa presentasyon tangon yan. Asin, ito pong mga ginibuhan tang interviews kan si mga nakaaging aldaw, ang simbahan kan Kipayo, ang Municipal Tourism Office, ang magayon na area duman sa likodan. Ano po ang apod ka ito? Ngunyan po, nagpapa-mural painting. Duman po sa, talaga pong ang tiga-encourage ko ngunyan is yung mga youth sector po na, lalo na po ini yung mga painters na po, dulot artist, sa pamamayo po ni Edward Ted and Mark Borja. Yaon po sinda, perang aldaw na po, almost 20 days na po sinda. Nagpuon po sinda sa market, mural painting po sa market, and at ngunyan po, tinatapos po ninda itong painting po sa museum, duman po sa palibot, kan sa Toyang Municipal Museum, and ngunyan po dyan sa Calabanga Marker. So, simultaneous po si pag-paint po ninda ngunyan. May nalinguan po ako, sir, pasalamatan ang Sangguniang Bayan. Kung bako po dahil sa inda, sa pag-request po ninda, dahil magiging holiday ang July 15. Siyempre po, pig-actionan man po agad kang Malacanang. So, holiday po kita sa July 15. And because of it, ma'am, pasalamatan ta po ang sa tong Chief Executive kan Pilipinas, may iba kundi si President Ferdinand Marcos Jr. sa pagtugot po na maging holiday ang pinakamahalagang aldaw kan July 15, 2024. Mga tugang, hindi po nagtatapos ang presentasyon na hatod sa to kan lokal na gobyerno kan Calabanga, Municipal Tourism Office, Vicariate and Parish of Our Lady of La Porteria para sa 275th Founding Anniversary kan sa tong Banwaan. Sa liwat po, makisumaro, makiugma kita sa selebrasyon na ini kan sa tuyang Banwaan. Mabuhay ang Calabanga, mabuhay ang mga Calabanggenyos sa bilog na kinaban. Salamat po. Mga tugang, nagbabalik po liwat mga tugang hanggang sa po ni Calabanga 207 sa iyang imbitasyon sa liwat po kay Dr. A. Sa mga nakaaging pakikipag-ulay niya to sa mga sa Pizza 15 po kay ning bulan selebrasyon
Nag-abot kita mga tugang sa saruman sa pinakamahalagang parte kan pagtalubo niyato bilang sarong banwaan. Ang pagmidbid sa mga outstanding kalabanggenyos na nagpahiling nin tibay, inspirasyon, asin orgulyo sa saindang mga kanya-kanyang field of expertise o profesyon. Asin pinagmarahay kan sa tuyang banwaan na magkaigwaning awards night para sa nasabing mga kalabanggenyos na dapat niya tong tawaning recognition. Kaya ngunya na hapon, sa tuya pong makakaulay an namayo kan komitiba tanganing mangyari ang awards night para sa mga outstanding kalabanggenyos. Mayong iba po kundi si Dr. Angel Villesa. Maray na hapon po, sir. Maray na hapon man, sir. Sir Angel, bakong bago sa satuyang banwaan ang pagbisto sa mga kalabanggenyo na nagpahiling nin tibay. As in, parte inikan sa tong progreso bilang sarong sibil na komunidad. Parte inikan sa tong progreso bilang sarong banwaang daipaha sa edukasyon, sa pagtalubo kan mga kahubenan. Sir Angel, tawan mo po an sa tong mga kahimanwa, kan background, kung papaanong an sa indong grupo, komitiba sa Awards and Recognition Committee, nakabilog, nakaporma kan bagay na ini. As in, sa po nagpuon ang gabos, sir. Bali, sir, pag-organize kang munisipyo, kang si Technical Working Group para sa selebrasyon kang sa tuyang 275th founding anniversary, bali saro po sa committee na pig-create ninda, iyo ining pagpili kang outstanding kalabanggenyos, and ako personally nagpapasalamat at tinawan ako ning oportunidad or pagkakataon na mamayo kan seleksyon na ini kang sa tuyang mga tatawan ning onra ngunya na July 15, 2024. Ini po bali kumpuesto kang nagakapirang tawo hali sa iba-ibang sektores kang sa tuyang banwaan. Igwa po kitang representante hali sa religious group, igwa kita ning representante na hali po sa akademya, igwa din po kitang hali sa lokal na gobyerno as in sa private sector. Kaya po well represented ang committee na iniyo para pilion ang mga natatangi tang kalabanggenyo para tawan award. Nga na taon. Wow, magayon pong lakdang enot hali sa satuyang lokal na gobyerno na magkaigwa talaga ning pagmidbid o pagbisto ining mga tugang niyato, mga kahimanwa niyato na nag-excel sa saindang field. As in, Sir Angel, kung pwede mo pong maipaliwanag sa muungon yan, sa saindo po, sa komitiba nindo, papaano po kamo, dahil aramin na, bakong madali ang pag-select, ang pagpili, ang paghanap kan mga aawardan, because kadakol na aspeto, day man pakaisip, iyo tulos isusurat. Gabos nagaagi sa proseso dahil ang sa tong society kaya kita nagiging sibilisado dahil ang gabos may proseso. Gabos na aspeto, pagklase, kung ano pa man. Kaya mahagadan mi kaserning paliwanag, papaano po nindo na craft ang mga paagi kung papaano makakapili, papaano mapipili, paano manunumbrahan. Ipaliwanag ta po iyan, sir, ngon yan. Okay. Bali po kang inot na meeting kang technical working group bako lang so committee on search and selection kang outstanding kalabanggenyos ang naging imbuelto para i-craft si itong guidelines para sa pagpili, including si ito pong mga criteria and kategorya. Ito po pinagtarabangan kan technical working group pwera duman sa committee kang search for outstanding kalabanggenyos. Kaya po, ang ideya, bako lang hali sa pipirang tao. Collaboration po ito kang nagkadakol na tao para po makuata talaga kung sisay ang dapat tawan ng onra and anong mga kategorya ang pwede tang tawanan di sa itong banwaan. Sige po. Sir, considering po, pirang kategorya po an sa indungon niya na tatawaning award, an pirang kategorya po gabos ini? As in, ano-ano po ini? Duman po sa na-craft na guidelines kang technical working group
naka-identify kami ng 16 gabos na kategorya. Wow, good po. Dakol po yan. Alagad, kang magtanggap na po kami kang si mga nominasyon, kang si mga tao na deserving para duman sa iba-ibang kategorya na to, igwa kitang bali 14 sana na kategorya na igwang nominated na mga Kalabanggenyos. Igwa kitang duwa na kategorya na dai po nagkaigwa ning nominasyon. Ini ang agriculture saka ang military service. Pero ang edukasyon, dakol po kita, ang public administration and governance, igwa kita, community service, igwa po kita, then business and entrepreneurship, igwa po kita, and manlain-lain pang kategorya. Bali po 16 iyan, posted iyan sa sa page kang LGU Kalabanga. Kaya po aware man siguro ang mga taga Kalabanga kung ano-anong mga kategorya and si isay ang pwede nindang i-nominate sa kategoryang ito po. Dahil igwa din duman, saro pa din po sa PIGCRAFT kang technical working group is yung bali criteria kung paano pipilion. Medyo po na nagkakaigwa kita ng 4 na kategorya bali. Inot po si itong service na itinao kang nominado, serbisyo na nakatabang sa komunidad. Panduwa po sa pinakamagabat duman na criterion iyo ang sa iyang extraordinary accomplishment. And then saro pa din po sa kategorya or sa criteria itong leadership niya and si sa iyaning abilidad niya para magibutong mga kung ano man ang trabaho niya uli niya kan sa iyang or field niya kumbaga. Wow. Magayon po tagulping kategorya. Sir, maduman kita sa proseso kan pagnonominar. Alagad po ang bagay na iyan, asin ng mga detalyeng iyan, tutukaron ta po sa satuyang pagbabalik. Mabalik po mga tugang ang Kalabanga 275th Foundation Anniversary Special, Pagtubod Malaadon, Banwa ang Pinauswag kan Panahon. Po ning Kalabanga 275th Foundation Anniversary Special. Asin sa liwat po, sa tuyang kaulay an namamayo kan Awards Committee para sa tuyang Outstanding Kalabanggenyos. Asin siling kan natukat mi po subago ni Dr. Villesa na igwaning proseso na pinag-agihan tanganing mapili ining mga natatangi na mga outstanding Kalabanggenyos.
Asin sa punto pong ini, partikan sa tuyang sabihon ta na sir na due process na maipaintindi sa inda na ang sa tung gobyerno lokal, bakong barabanwit-banwit na gobyerno, kundi gobyernong may proseso, gobyernong pinapadalagan ka mga formal na proseso. Actually, yan man po ang goal siguro. We are not a government of men, but we are a government of laws. Kaya talagang dapat may proseso po ang sa tuyang pagpili. Sir Angel, ano po ang nangyayari pag nagkakaigwaning sarong nominado o nagno-nominate ang sarong tao para sa outstanding Calabanggueños? Sir. Thank you, sir. Si proseso po kang pagnominar, nagkaigwaning, nagkakapirang paagi. Kasi po sa page kang LGU Calabanga, igwa duman piglaag na link, Google link, para duman sa pag-nominate or pwedeng download doon si itong nomination form. Tapos igwa din po kami pig-create ng online itong Google form kung saan pwedeng direkta na mag-encode or magpadara kang sa indang nomination. I-type lang nila duman si sa indang mga impormasyon na nakuha duman sa indang inonominar. And then igwa din po kitang hard copy kang si mga nomination forms na naging available sa tigdi po sa tourism office saka duman po sa parokya. Kaya po duman sa tulong itong paagi para maka-nominate kita, gabos pa ito actually naging posible. And si proseso po, kung si hard copy ang ginamit po ninda, automatic pig-submit tigdi sa tourism office or parokya. Kung duman po sila naggamit kang si itong online form, itong Google form na ginamit, pag pig-submit po ninda si sa inang nomination, automatic po malaong ito duman sa account kung saan po ginibo si create si itong Google form, and ako po ang makakahiling kung si isay si mga nominado. And after po kang si due date or itong talaan na petsa kang pag-submit, actually po pig-extend gani ito dahil dakul ang gustong magnominar, pig-extend ito. Kaipuhan minang hilingon si itong mga nasa Google form, as in, kuon din si itong mga hard copy na nomination forms hali sa office, as in sa parokya. And then po, ang ginibo mi, nag-set kami ng aldaw kang si mga members kang committee para i-deliberar o magkaibang deliberation, lalong-lalo na duman sa mga kategorya na igwang bako sa ng saro o duwa na nominado. Masakit sa parte mi dahil gabos na nominado, kwalipikado. Gabos na nominado, kung baga, igwang naginibo, igwang talento, igwang akomplishmento, as in serbisyo na ginibo sa satong banwaan. Kaya po, dahil madali si naging proseso. Nag-abot kami sa point na nagtao kami ng rating dahil iba-iba ang samoya ning choices base duman sa nabasa mi na narrative or itong mga pig-submitindang dokumento attached duman sa nominasyon kang sarong nominado. Kaya po, dahil madali si proseso, alagad, nagkasundo kami sa saro lang na tao na mas or pinakakwalifikado na tawan onra para sa kategorya nasambit or nabanggit duman sa mga ano po, kategorya kang search for outstanding Calabanggueños. Wow. Na pinagtutukar mo po sa bago, siguro maipaintindita na although private ang pag-urulay, dahil manangangahulugan na daipatas. Pribado dahil masusing inaadalan. Sir, maihapot ko po, kaipuhan ba na pag inuminar ka, dapat ba nag-aaram ka? Halimbawa, ako po pignominar, halimbawa, ang saro kong barkada, dapat bang aware ako na pig-nominate ako? May knowledge. Sa pagtubod ko po kay Puhan, ang nominado, aram niya kasi po, basically, hahagadan sa ning informasyon, ning data, kang sinag-nominate sa iya. Okay. Lalo na kung sinag-nominate sa iya, dahil man talaga sa totally bisto ang sayang mga naging akomplishmento, ang sayang naging serbisyo, o ang sayang talento. Kaya po, importante na si itong nominado, aram niya, kasi po, nagkuha ng impormasyon or data sa iya, sinag-nominar sa iya.
Okay. So, diyan po naiintindihan ta na may katalingkasan ang paagi kang pagnonominar. Kasi, totoo, naghahali sa ibaan suwestyon, pero dapat nag-aaram ka man. Kasi, parte kan sa sabi ko nga isubago po. Prinsipyo kan hustisya, due process na mag-aaram ka. Dahil ka pala nag-aaram, pig-nominate ka na pala. Dahil mo pala naaram, kandidato ka pala sa search for outstanding little ninyo. Dahil man pwede. So, dapat nag-aaram ka kan. Kasi nominado yung paano maandaman sa diri mo. Ayun po baga. So, kasi, kung isipon nga ni Dr. Angel, ini pong pag-urulay ta, medyo, talagang open kita. Kasi pinapaintindi ta na inadalan, pig-agi sa proseso, dahil basta pinili sa diklom. Ini po silag sa banwaan, bukas sa publiko, although may mga pidasukan proseso na dapat closed door. Yan ang ta dyan. Kasi kita po baga, we enjoy indirect democracy. Bako gabos katalingkasan. May mga partikan sa tong demokrasya na pigre-regulate. Di man kita pinupugulan, kundi pigre-regulate lang. Yan ang pigi-enjoy tang demokrasy sa Pilipinas. Kasi asin dukot nga ni po dyan, ini sa tong ginibong outstanding Calabanggenyo search. Dr. Angel, sa mga huri pong tataramon, ano po ang mensahe na iwinawalat sa sato ng mga namamanwaan kan awarding na ini kang outstanding Calabanggenyos? Lalo na po, Dr. Angel, tungkusan ta po para sa mga jóvenes, sa young citizens. Ano po ang mensahe kan awarding na ini? Siguro ang mensahe kang awarding na ini is maging inspirasyon sa iba. So mga maray na serbisyo na ginibo, talento na ihiniras kang sa tung mga kapwa Calabanggenyos, dapat ang i-recognize and pwede siyang pangarugan, i-emulate kan ibang tao, maging inspirasyon kang ibang tao ang award na iniyo. And kita din, para sa tuyang banwaan, importante ini dahil saro ining manifestasyon ng sa tuyang banwaan, igwang pag-asenso, igwang progreso. Kaya dapat ta din po na i-recognize talaga or tauban honra. So itong mga tao na karapat-dapat na tauan ning pagbisto asin pag-orgulyo ngunyan na taon kang sa tuyang 275th founding anniversary bot kang munisipyo asin kang simbahan. Wow. Asin magayon nga ni po Doc Angel na ihiras ta po ini sa mga kahimanwa ta dahil siguro ang mga awarding ipinapasipara na sana. Pero dahil hindi aram na pagtapos kan aldaw, dahil na rin sa nasa hurihan na parte ini, but sabi nga ni Cancer, save the best for the last. So may dakulaon na impact ini sa sainda. Asin tabang po ini sa saindang pagtalubo. Dr. Angel, salamat po sa pagkakataon na ini na nakaulay ni Ika, and we wish you also the best for your future endeavor. Asin siguro halawig pa sa imong nakawan para sa itong banwaan. Asin lugod maging inspirasyon ta po ang kalakawan na ini ni Dr. Angel Villesa para sa itong banwaan, tanganing kitaman magtalubo, mag-prosper, not only for our own benefit but for the benefit of the community. Kaya nga ni outstanding Calabanggenyos. Mga tugang, salamat po sa indong pag-antabay. Ini po ang Calabanga 275th Founding Anniversary Special. Mensahe asin at sa iyang imbitasyon man, hali po kay Dr. Angel Villesa. Mga kapwa O Calabanggenyos, sa Pizza 15 po, kaining bulan, sa tuyang dalanon, asin makipag-ugma sa selebrasyon kang sa tuyang 275th founding anniversary. And makiselebrar kita sa tuyang 25
tatawan ng Ondra bilang Outstanding Calabanggueños. Congratulations po sa gabos na pig-nominate, asin lalong-lalo na po duman sa mga napili na 25 Outstanding Calabanggueños sa iba-ibang kategorya. Salamat po. Salamat po mga tugang, asin sa liwat po, maghirilingan kita sa July 15 sa pagtaong Ondra sa mga natatanging Calabanggueño kan sa tuyang banwaan. Mga tugang, nagbalik kita sa kapinunan, nakaabot sa kinamumugtakan, ini ang banwaan kan Calabanga, ang parokya ni Inang Laporteria. Ini ang panahon kan 275th Foundation Anniversary, makisumaro, makiugma, ihiras ang pagtubod na satong nagimatan as sinamutan. Ini ang 275 taon kan pagiging banwaan, kan pagiging sarong parokya. Madyana, makisumaro sa banwaan kan Calabanga.